siyaphila Nkosi bathi. Siyaphila nani? Yibawo kuse-right mana Khondo akudisembeki kodwa man masiyithethe le Le COVID isibethile kakhulu man. Yaphinda thina ke si-artist yaphinda sisebenzisa nzima. Ya bendizawubuza ingakumbi xa sisiya towards at the end of le interview yethu into yobana nina as artist nisurvive njani but ke ndicinga into yobana masiyiqale ekuqaleni Tizamel into yobana ke mhlawumbi ingaba xa sithetha ngoTiza kumntu omaziyo nakumntu ongamaziyo ngubani uTiza? uTiza nguZolethemba igama uMarhayifana Engcobo Mkhanzi khona nale kuphakisa Mkhanzi wayilale right great i-right njani kuphakisa Mkhanzi i-right kakhulu nathi producer ne-artist i-artist ezininzi pha sino-Storms apha sino-Siphelele sino-Tiza ozininzi kakhulu siyazinca ngelali yenu siyazingca kakhulu ngelali yethu hayi siyazingca umculo Tiza masiqale back in the day uqale nini umculo bhuti uqala nje intoni le ibangela into yobana i-passion ingayiyo ne but into le yakuphushela towards umculo kwenza umculo ndiyabona ubana ndiwuthande ndisakhula kuba ngeli xesha ndisese-All Saints ijunior yam apho ndandifunda khona wawunothola ukuthi pha siyalingisa singomajayivana ewe senza nee-poems yabo so mna ndandiwuthanda nje umculo ndisenza ke ndahamba ndathanda ukwenza nebhadi ke kwapha elalini yam eMkhanzi so abantu abaninzi babesitsho uba heyi uyawuthanda umculo kwaye ligama lithi Tiza lisukela kulo kaSakati Bhombhombo uTiza lwayicula uSakati Bhombhombo ndithiywa ngabafana phaa uNkuleko babe phaa uLsaints ndalifumana kahle i-All Saints but ke ngoku uqala uproducer umculo ndiqale 2017 so Grand uyi-producer you are a producer ndiqale 2017 but i-album enandinantsika yayina 13 tracks but ke yona ke zange be successful and ke iJozi ndandingekayichani kahle ndingekazifumana ii-channels zoba nayo ndingangena ngaphi ndibheke ngaphi but ke after all ndazawudibana ke ngoku noMendela uMendela ngapha eMkhanzi but ke nake ufike eJoburg ecula igospel watshintsha kodwa mva ke wangena kwipop wayengubani igama lakhe before abe ngoko wayengumendela but ocula igospel wabuya ke walapha ke ngoku i-Afro pop so ngumntu endisebenzisana naye nensezawuqhubeka ndisebenzisana naye kuba I think napha ku-March or after Easter kunenantsi ke sawuphinde sisebenze kuyo enye ewe plus nomnye unantsika umfana waseNigeria ya osicelilena abanaba ucela usebenza nathi mhlawumbi Tiza ungathi xa uthetha ngoTiza owenza umculo okanye uTiza who produces music yeyiphi genre onothi uTiza ufocusile mainly okanye mhlawumbi xa uziboxa ukuyibona emoslanto leya as an artist uqonda uba hayi mna ndizazinika i-title ndithi mna ndenza this kind of music yeyiphi genre esinothi uTiza wenza yona? I-house isikakhulu kuba ndavela ndaqala hayi house isikakhulu but kulaa nto ubana ngaba ke ndiyaproducer kwinantsika kwipop njengoba uyiva le single yethu ndiyaproducer kwi-hip hop yabo kuzo ezo nantsika ndiyafumaneka so i-pop i-house ne-hip hop mainly ezona genres ofumaneka kuzo endifumaneka kuzo senditsho nomnye umntu ocinga uba anganditatsha ofuna uncedwa angandifumana kwezo i-genres masithethe ngale single Stand By Me. I hear into yobana usebenze noSiphamandla apha Mendele I mean uSiphelele apha kulena i-track Stand By Me. Why Stand By Me? Nithetha ngabantu ndiva ngathi khona oDali apha noLavi Stand By Me. What was going on like engqondweni yenu when usenza le track? Unantsika uMendela ungumntu othanda inantsika zothanda kuba unayo nenye isingle anayo ethi ungandishiyi yabo wacela ukubana ngabucela xa ndimproducela ucela uba ibe based kwinto yothando otherwise
nguye umuntu othanda kakhulu ungashiywa osoloko nje ezicengela nje umuntu wakhe ubana ngaba dala ungandishiyi uyabona cenga uthando ndiyabona ukhona lo sisi kodwa ke Thiza xa sithetha inyani mntakwethu ne iyabaleka into abantu umuntu omthandayo umcenge ingakumbi xa usithi uyamthanda xa umthanda uyacenga uthandwayo uyacenga umuntu othandayo ungamyeki ahambe kuba uyazi bana ngaba kozawumfumana uyawumfumana ingakumbi futhi xa uzazi bana aba lo muntu lo undiphethe kakuhle hayi ke nayo kudala ecenga usiphelele dala cela Mendele hayi kudala ecenga hayi uyacenga and ndizama uchekisha ke ngoku because sithi siphethe le single siphusha yona Stand By Me. Ndizama uchekisha ke ngoku ingaba ke mhlawumbi if sithetha ngoThiza who is a producer ikhona mhlawumbi into esinoyilindela in the near future mhlawumbi in terms of i-album enokuthi iphume ezawuphuma egameni likaThiza mhlawumbi ke sebenza nalamajita asebenza nawo ikhona enzayikhupha after senze le nantsika noSiphelele kuzawugqiba nje lisinenza nalo mfana seNigeria noSiphelele mna ndinazo sendinazo ingoma ze-house ndizigqibile but ke ngoku zona ziphuma next year after March hayi sendinazo zona so apha kwe-lockdown ubungahlelanga ubuspana hayi bengazinzanga tu ndisipana kawubana ngaba abantu kune-khawasi yalibala nje ikhawashe lapha eKokleni enkondlo sizabe sipha nge-26 ukhona uDJ ozabe edlala ezingoma zami zaphuma next year so abantu abazawube pha bazaba nelakhe bana ngaba bazive yabo sezikhona zona but kushota nje bana ngaba sizinansi ke ngosisebantwini okay ndizama uchekisha ke Thiza because iyabaleka into bana ingakumbi xa sithetha ne-artist za-local artist esinozibiza ngokubana zi-inspiration kubantwana abasakhulayo abasebancinci nabo abarhalelayo into bana bangangena kulo mkhakha we-music industry now ndizama uchekisha before i-lockdown I understand into bana ubukhala apho usithi i-lockdown corona artist asityi kwathini kodwa ndizama uchekisha le nto ithi if ungakhuthaza umntana osemncinci ohleleyo ophulaphuleyo phaya ekhaya ngeli xesha ofuna ungena kule industry would you say iyasebenza i-music industry iyasebenza umusic industry more especially xa ungumntu ke futhi oyileyo nasesikolweni kuba most yezinto ziyafuna uba naba isikolo ungasishiyi yabo iyasebenza bakhona ke abavele babe netalente nje fumanisa ubana ngaba akayanga kakhulu nasesikolweni uvele nje anantsika ndiyabakhuthaza nabo bangasondela kuthi yabona kuba most of abantwana kwelicala lethu ke manje sithetha ngengcobo italent ikhona pha cha iproblem i-one akunabantu booster abantwana so ke thina ke siyakwazi bana ngaba sikuncede xa ungumntana mhlawumbe ufuna uvela ugqame nathi siyakwazi ukunceda ungakwazi udibana nathi usixele ubana ngaba wena uphusha into enjani I know engcobo banintsi abantu abatalented abenze music but ndingathanda ubana ngaba although siseJozi yabo siyakwazi ubuya sibe lapha yabo kuba nababhuti sisebenza nabo oDr Khubasha kunekhona inantsika ingoma abasicele ubana ngaba siyenze sonke yona izabe ingcobo heroes song sabe sibetha ingoma apho sabe sibulela abantu basengcobo bathatha ingcobo bayibeka endaweni yes so ndizama ukuthi wena msasazi wami bangastatsha nje abafuna ustatsha like asikho kude thina yabo before sivale Thiza mhlawumbi ingoma lena iyafumaneka mhlawumbi online abantu bangayifumana phi yes iyafumana ko digital stores kuzo zonke nje onantsika o Drostic Kid zonke ezinantsika digital stores yabo iTunes zikhona Amazon zonke nje iyafumaneka khona from 22 ka October yaphuma nge-22 ka-October sekulithuba umuntu ofunayo Thiza mhlawumbe ngakhangela phi social media Facebook Twitter Instagram and if mhlawumbe awumind ushiya number zakho for bookings na yonke lento leyo bangakufumana bangandifumana ku Facebook uThiza Music Entertainment
sikhona pha Uthiza ubhalwa njani? uthiza THIZA Okay. ya Music Entertainment. Okay. Ndiyafumaneka phaya inantsika ku Twitter ndikhona ndinguthiza phaya. Ndiyafumaneka nake naku WhatsApp. Okay. Inamba yam umuntu mhlambi ufuna ukuntatsha nebooking into enjalo ku 078 yes 310 Okay. 2948 Kayiphini bhuti wam? 078 310 2948. Okay. Uthiza uzamfumana. Bhuti wam mani, enkosi kakhulu ngokuthi usiphe ixesha lakho kwisidlo sakho esibhizi kakhulu i-holiday kuDisemba. Izinto ziyaqhubeka wena nangona zingaqhubeki phantsi kweemeko esiziqhelileyo. iCovid ifike nje yasenzela izinto azabikho right. Kodwa ke siyivukani Community Radio sikunqwenelela nje okuhle kwimizamo yakho. Yes msasazi, nami ndiyabulela msasazi wami kakhulu kwivukani nakubalandeli bamameli bavukani Community Radio. Ndiyabulela kakhulu. Alright. Nakubantu ababesiphulaphula nje ngokubanzi. Yes msasazi. Nkosi kakhulu bhuti wam, phulaphula eVisera FM nguye ke lo